Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak ibu semua? Semoga tetap sehat dan tetap semangat ya. Sebelum belajar, mari kita baca doa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wa amalan soliha. Amin. Adapun tujuan pembelajaran kita kali ini pada materi Quran Surah Al-Hujurat, surah ke-49 ayat ke-13 adalah yang pertama, siswa mampu membacakan Quran Surah Al-Hujurat, surah ke-49 ayat ke-13. Yang kedua, siswa mampu menjelaskan hukum bacaan-bacaan tajwidnya yang terdapat pada Quran Surah Al-Hujurat, surah ke-49 ayat ke-13. Mari kita baca Quran Surah Al-Hujurat, surah ke-49 ayat ke-13. Dimulai dengan membaca ta'awuz dan basmalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم. Perhatikan anak ibu semua, di bacaan Quran Surah Al-Hujurat, surah ke-49 ayat ke-13. Di sini menunjukkan ada tanda berwarna biru, berwarna merah, dan berwarna hijau. Untuk tanda baca yang berwarna biru, menunjukkan hukum bacaan mad, memanjangkan bacaan yang panjangnya 5 harkat atau 2,5 alif. Untuk yang berwarna merah menunjukkan tanda baca khunnah atau mendengung yang panjangnya 2 harkat. Untuk tanda yang berwarna hijau menunjukkan tanda baca qalqalah atau memantul. Untuk berikutnya, marilah anak-anak ibu perhatikan bagaimana ibu membacakan Quran Surah Al-Hujurat, surah ke-49 ayat ke-13 sesuai dengan makharijul huruf dan hukum tajwidnya. Pada bunyi ya, nah di situ hukum bacaannya adalah mad jaiz munfasil yang panjangnya adalah 5 harkat atau 2,5 alif. Untuk pada kata na, ya ayyuhan nasu. Nah, nun di situ hukumnya idgham bi khunnah. Berikutnya, inna khalaqnakum, pada lafaz inna di situ hukum bacaannya adalah mad asli atau mad tabi'i yang panjangnya 2 harkat.
Berikutnya, pada bacaan qaf yang bunyinya khalaqnakum. Qaf di situ diberi tanda mati atau tanwin. Bunyi hukum bacaannya adalah qalqalah sugro yang ciri-cirinya terdapat di tengah bacaan tersebut. Nah, berikutnya pada bunyi min zakar. Nun mati atau tanwin berjumpa dengan zal, hukum bacaannya adalah ikhfa yang artinya samar-samar. Samar-samar di sini diartikan tidak jelas. Untuk berikutnya, wa ja'alnakum su'uban. Nah, pada lafaz tersebut hukum bacaannya adalah mad tabi'i. Wa qabaila lita'arafu. Nah, di situ hukum bacaannya adalah mad wajib muttasil. Untuk berikutnya, inna. Nah, bertemu lagi dengan hukum bacaan yaitu khunnah. Inna di situ hukumnya khunnah. Indallahi atqakum. Nah, nun mati berjumpa dengan da, hukum bacaannya adalah ikhfa. Innallaha alimun khabir. Pada bunyi lafaz alimun, nah itu hukum bacaannya adalah ijhar. Cara membacanya adalah jelas. Nah, baiklah anak-anak ibu, untuk berikutnya, bacalah secara bertahap dan berulang Quran Surah Al-Hujurat, surah ke-49 ayat ke-13 sesuai dengan petunjuk buku. Mudah-mudahan dapat memudahkan anak-anak ibu dan mudah memahami bacaan-bacaan tersebut dan mampu menerapkan pada ayat-ayat lainnya. Baiklah anak-anak ibu semua, setelah kita mengaji dan mengkaji bagaimana cara membacakan Quran Surah Al-Hujurat ayat ke-13, perhatikan lembar kerja berikut. Di sini temukan contoh bacaan tajwid Quran Surah Al-Hujurat. Yang pertama, hukum bacaan khunnah. Yang kedua, hukum bacaan qalqalah, dan yang ketiga, hukum bacaan mad atau memanjangkan bacaan. Baiklah anak ibu, demikian materi pada hari ini. Sampai ketemu di pertemuan berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.